नोटा नहीं सब लुट गया सब लो वटो दने आफा बरा आ वाको तमा हती नदी सा सैलाब आ गया तमा को राबा में दी गने खट्टा के न ले तो गरी गलो थियो बच्चा तो चल गलो चका मेरी भी हमारा मर गया अब भी मर गया क्या खा हरी मारू तुम मेहरबानी करो दियो वो तुम नहीं है क्या अच्छा नहीं है बाल दा खंडे गरी क्या पानी नहीं है मार दा दबला लारी पर बागर कारी बार Pakistan is living through a serious climate catastrophe, one of the hardest in the decade. We are at the moment at the ground zero of the front line of extreme weather events in an unrelenting cascade of heat waves, forest fires, flash floods, multiple glacial lake outbursts, flood events, and now the monster monsoon of the decade is wreaking non-stop havoc throughout the country.